Mia patrino ciam portis nigron. Nigrae roboi, nigrae shuoi, nigrae gantoi ecce la meso de la somero. Ciam mi estis infano mi pensis che estas strange, sed infanoi acceptas strangajoin facile ciam ili crescas con ili. Ciam ain mi demandis cial, si nur ridetis en tiu quieta maniero sia cae mancombis mian hararon. Quelcae homoi nur aspectas pli bone en nigro. Si diradis. Shainis simpla respondo tiu tempe. Mia patrino ne estis kiel la aliae gepatroi, sed mi neniam multe demandis pri tio. Si estis ciam heime, ciam attendante, ciam sidante ce la fenestro en la salono, quaso si attendis iun alveni. Quelquefoie mi ec captis sin rigardantan al mi anstatau alla strato extere, sen rideto, sen brovsulcigio. Estis tia rigardo cion homoi donas al sumsubiroi au stormoi en la malproxima. Belai aferoi ciui neniam dauras tre longe. Mi rememoras che mi iam demandis al si cial si neniam iris al la nutrage vendeio au la lerneiai eventoi ciel la aliai gepatroi. Si iomete clinis sian capon, quaso la demando ja pensigis sin. Ili ne besonas vidi min, si diris. Mi ne vere comprenis cion tio signifis, sed mi ne insistis. Si ancorau helpis min cum la hemtascoi, ancorau cuiris vesperimangion, ancorau enlitigis min kiel iu ain alia patrino. Sed estis aliai aferetoi. Aferoi quien mi ne rimarcis gis mi estis pli maliuna. Mi neniam vidis sin mangi, ec ne un foie. Si sidis trans mi ce la tablo dum mi finis mian mangiadon, cum la manoi crucitai, ridetante quasau rigardi min estis suffice. Ca si ancau neniam dormis. Ciun nocte ciam mi vecigis pro cosmaroi, si estis iam tie in la corridoro, starante quiete proxime de mia porto, quasau si attendis. Vi vecigis, si flustris. Sia vocio ciam sonis milde, certe, kiel promesso. La memoroi revenis al mi mal rapide, kiel fragmentoi comence. Pluvo contra o vento shirmilo. Mia patro crianta ion ce la stirseggio. Reflectoroi, corno quiu sencesse criis. Dum iaroi tiui memoroi shainis songioi quiui ec malaperis ciam mi provis rigardi ilin tro proxime. Mia patrino neniam parolis pri ili ciam mi demandis. Quelcain memoroin oni ne besonas porti eterne. Si diradis milde. Do mi cessis demandi. La vivo pluiris same kiel ciam. Lerneio, hemtasco, vespermangio antau virino vestita nigre. Gis la tago in quiu mi trovis la gazeton. Ocasis dum mi marcis heimen de la lerneio. La vento forblovis monton da malnovai paperoi el ies recicla uio trans la trotuaron. Unu pagio frappis mian shuon. Mi clinigis por formovi gin, sed foto captis mian attenton. Auto detruita. Dispremita metallo tordigis circa o telefon fosto. La titolo super estis Loca familio mortis en voia collisio. Mia stomaco strecigis dum mi rigardis alla foto. La auto shainis conata, tro conata. Mi eclegis, patro, patrino, ca ilia occhiara infano, ciui diritai mortintai ce la loco. La nomo estis tie sur la pagio, la nomo de mia patro, la nomo de mia patrino, ca la mia. Mi cuiris heimen pli rapide ol lia main. La domo aspectis la sama kiel ciam, quieta sen mova, la curtenoi tiritai malhelpantai la posttagmesan lumon. Mia patrino sidis en sia cotima seggio ce la fenestro. Nigra robo, manoi crucitai tranquille sur siai genuoi, attendeme.
Si rigardis al mi kiel mi rapidis tra la porto, spirante malfacile con la gazeto in miei manoi. Panjo, mi diris, kio estas tio? Mi tenis la pagion al si. Dum longa momento si ne parolis. Siai oculoi movigis malrapide trans la titolon, poste reen al mia visaggio. Estis tristezzo tie, profunda pacienza tristezzo, kion mi multfoje vidis, sed neniam comprenis. Mi esperis che vi ancora ne trovos tion. Si diris quiete. Trovos kion? Mia voce rompigis. Ci diras che ni mortis. Ci diras che ni ciui mortis. Si staris cae marcis al mi. Por la unua foio mi constatis ion strangan pri sia reflecto en la corridora speculo. Ne estis uno. Mia coro ecbategis. Vi estas ci tie, mi diris malespere. Vi estas giuste ci tie. Si haltis antau mi. Proxime siai oculoi aspectis pli maliunai ol mi iam mai rimarcis. Ec antiquae, dolciae. Vi ne estis preta. Por kio? Por foriri. La vortoi pendis en la aero inter ni. La stranga quietezzo plenigis la chambron. Exter la fenestro, la cielo farigis pli malhela ol gi devus esti laŭ tiu horo de la tago. Ĉu vi restis? Mi demandis. Sia rideto estis malgranda kaj laca. Jes. Dum ĉi tiu tuta tempo? Jes. Miaj manoj tremis nun. Sed vi estas mia patrino. Si hesitis. Poste si malrapide etendis la manon kaj prenis la mian. Siaj fingroj estis malvarmaj. Ne malvarmaj, nur for. Ne precise, si diris. La ĉambro ŝajnis malheligi ĉirkaŭ ni. La muroj, la mebloj, la bildoj sur la breto. Ili ĉiuj komencis ŝajni malpli solida iel, kiel memoroj svagantaj ĉe la randoj. Por la unua fojo, de kiam mi povis rememori, la strato ekster la domo ne estis malplena. Longa fojo entendigis preter la ĉefpordo en trankvilan grizan horizonton. Mi rigardis reen al ŝi. Kien ĝi iras? Ŝia voĉo estis pli milda ol mi iam ajn aŭdis. Kie vi devus esti? Mi rigardis al ŝia nigra robo, al la malhela ŝtofo kiu ŝajne neniam sulkiĝis aŭ paliĝis kiom ajn la jaroj pasis. Finfine mi komprenis. Mia patrino ĉiam portis nigre. Ne ĉar ŝi funebris, sed ĉar iu devis esti vestita por la forpaso, ĉar ŝi devis attendi, kiel ajna amema gepatro, ke ŝia infano estu preta foriri. Mi pensas che mia coramico, Hugo, proponos geedziĝon. Mi accidente trovis la ringon kaj ruinigis la surprizon. Li kaŝis ĝin en la ŝtrumpkesto. Mi ne scias kiam li planas fari la demandon, sed mi supozas ke baldaŭ. Eble vere baldaŭ. Kiam ajn mi alfrontas malfacilajn decidojn, estas benko al kiu mi ŝatas iri. Mi nomas ĝin mia pensejo. Kai mi havas iom da pensado. Hugo volas ke mi edziniĝu al li. Sed ĉu mi volas edziniĝi al li? Jes, mi supozas ke mi volas. Hugo estas perfekta al mi. Ekde kiam ni komencis, ni neniam havis eĉ unu kverelon. Ĉiufoje kiam mi estis kverelonta, Hugo eltiras bukedon da floroj aŭ biletojn al spektaklo.
Kaj diras al mi kiom li amas min. Jen, kio maltrankviligas min. Mi neniam vere vidis Hugon koleran. Mi ne scias kiel li sonas kiam li krias, al kiel li agas. Kiam la ringo estos sur mia fingro, ĉu li daŭre estos la sama viro? Aŭ kiam la unua kverelo finfine venos, ĉu mi tiam vidos la realan Hugon? Ĉu estas problemo se mi kuniĝos? Mi estis perdita en pensoj kaj mi ne rimarkis ke iu alproksimiĝis al mi. Ne, mi ne zorgas. Mi eksilentis kiam mi rigardis al la fremdulino. Mi gapis al la vido de ŝi. Ŝia vizaĝo estis tute difektita, kun profundaj cikatroj ĉizitaj en ŝian haŭton. Unu okulo blankiĝis pro ia vundaĵo kaj la pinto de ŝia nazo aspektis deŝirita. Dankon, la fremdulino diris, ignorante mian gapon. Mi ŝatas veni ĉi tien, kiam mi estas pensema. Ankaŭ mi hezite respondis. Mi nomas ĝin mia pensejo. Jes, estas prave. Ĝi estas la sola benko en la urbo, sur kiu neniu ŝajnas sidiĝi. Se vi volas esti sola kun viaj pensoj, ne estas pli bona loko. Vere, mi paŭzis. Bone, mi pensas ke mi iru. Mi staris por foriri, sed la fremdulino milde kaptis mian pojnon. Bonvolu resti, Emilio. La fremdulino petis. Ni bezonas paroli. La sango en mia korpo malvarmiĝis. Kiel vi scias mian nomon? Mi demandis. La fremdulino milde frapetis la benkon, kaj mi volis kuri, sed miaj ŝuoj ŝajnis penigitaj de cemento. Anstataŭe mi residiĝis. Dankon, la fremdulino ridetis, montrante perditajn dentojn. Mi scias ke vi timas, sed ni parolu. Kiu estas vi? Mi demandis. Ĉu vi ne povas diri? Ve, mi pensas ke Hugo vere ŝanĝis min. Kiel vi konas Hugon? Vi pli bone parolu ol vi. Kio? Mi estas vi. Vi estas mi? Jes. Mi ridis. Ne, vi ne estas. Mi estas mi. Bone, la fremdulino diris. Via naskiĝtago estas la 17 de oktobro, 1995. Kaj tiu informo estas ĉe Facebooko. Ĉiuj povas scii tion. Vi perdis vian virgecon kun Ricardo Gonzalo en la malantaŭa sidloko de la aŭto de viaj gepatroj. Tio mi ruĝiĝis. Bone, malpli da homoj scias tion. Vi venis ĉi tien hodiaŭ, ĉar vi trovis la ringon, kiun Hugo kaŝis en la ŝtrumpkesto. Vi scias ke li proponos baldaŭ, kaj vi zorgas pri tio, ke vi ne konas la realan li. Kaj Emilio, mi diras al vi, ke la reala li estas multe pli malbona, ol kion vi povas imagi. La fremdulino levis sian manikon. Ŝia antaŭbrako aspektis kvazaŭ mordita de Rottweiler. Sur ŝia pojno estis ridiga brakhorloĝo, simila al tiuj kalkulilaj, sed blokforma kaj stranga. Tempoŝanĝilo. Jen kiel vi do neniam kverelis. Li scias kiam tio venas, kaj li ĉiam reiras en la tempon kaj ekhavas belegajn florojn. Mi falas por tio kaj atendu, mi interrompis. Ĉu vi diras al mi ke Hugo estas tempovojaĝanto? Jes. Multaj seriaj murdistoj estas. Seriaj murdistoj. Estas pli facile eskapi senpune pro murdo en la pasinteco. Aldone, se ili pensas ke ili estos kaptitaj, ili povas simple fuĝi al la estonteco. Ne, mi diris kapneante. Ne. Ĉi tio estas ridinda. Ĉu vi vere atendas ke mi kredos tion? Emilio, bonvolu, la fremdulino petegis. Vi devas kredi min. No, mi ne kredas. Hugo ne estas seria murdisto. Ĉi tio estas kio okazis la unuan fojon ke ni provis foriri. Ŝi montris zigzagan cikatron trans la malsupran parton de siaj ripoj. La unua el multaj. Li ĉiam scias kiam mi forlasos lin. Kiam li diris al mi kiel li sciis, mi ĉesis provi foriri, kaj komencis provi mortigi lin.
Kai ciu foie che mi mal successis la puno pli malbonigis. Estas vere malfacile mortigi ion kiu scias cion kio ocasos. Kiel li... Mi hesitis. Mi ne certas, kiel mi ec demandis. Kiel li ne nur mortigis vin? Char ec murdistoi sentas sin solai, Emilia. Necessis iaroi, sed ian mi fine successis, kai nun mi estas ci tie por malfari cion kion li faris al ni. Ci vespere, li invitos vin vesperi mangi en restauratio. Post la cefa plado li genuigios, kai proponos geedzigion. La momenton, kiam vi diros yes, kai li sentos sin tutte secura, kiam ciui en la restauratio applaudos, kai malatentigos lin, captu la tranchilon sur la tablo, kai enŝovu gin en lian gorĝon. Ne, mi ne povas mortigi Hugon, mi amas Hugon. Ĉu vi aŭskultis almeno unu aferon kiun mi diris? La fremdulino kriis. Ne, atendu! Mi ekforiris. Tio estis tro multe. Mi bedaŭras, bonvolu lasi min sola. Atendu, bonvole! La fremdulino kriis senespere, sekvante min. Ne gravas kiom da fojoj ni havas ĉi tiun konversacion, vi ĉiam iras reen al Hugo. Atendu, mi frostiĝis dum mi malrapide komprenas la vortojn. Kiom da fojoj ni havis ĉi tiun konversacion?